Oh no... Ehhhh... Ma stanno me compri lo vino de Pasqua? Si, si... Me compri lo vino de Pasqua? Si, si, si... No, me compri... Me compri o no? Come no? Me compri lo vino de Pasqua? Si, si basta che stai fermo! Me compri lo vino de Pasqua? Annaggia il crocistrada! Me compri lo vino de Pasqua? Si, si basta che stai fermo che le mani? Poi stanno Pasqua viene domenica... Sapevi? C'è lo vino di Pasqua tutto bello Vattenee! Lo vino di Pasqua Lo vino di Pasqua Pasquina Pasquina Ma già il patristero Ma che ha detto? Lo vino di Pasquina Lo vino di Pasquina Guarda che sei bestemmio E sei tu che me li pedi Il peccato è tu, non il mio Come funziona? Sì, perché ti dico basta Basta, smette C'è le mani e sta fermo Ma che ti dico dello vino di Pasqua Ma va via con queste succe Ma che se ho fatto lo sciampino di Pasqua Ma che se ho fatto lo sciampino di Pasqua Ma che se ho fatto lo sciampino di Pasqua Ma che se ho fatto lo sciampino di Pasqua Guarda che io non ne vuoi più Io non ho bevuto due bicchieri in mezzo Oh te la fico eh E la bevi ha detto Ma tu fai quel cazzo tu E la bevi Tu fatti i cazzo tu E la bevi Qui è un caldo Ma io veramente Io non so come festa questo caldo Ma io presto bene Mi pare Saranno 27 gradi Saranno Ma com'è possibile Guarda Arsude tutto Ma io veramente Cioè Boh È un caldo incredibile Ma non si sta mandando il caldo Per Grazie a tutti.